Moien, hei ass erëm een neie Mads Play. Gëtt Äerch presentéiert vun mir, Mad, an vun AACS.lu, All About Computer Solutions, alles wat mat Internethosting an Computeren ze dinn huet. Ok, war just eng ganz kuerz Paus souzesoen fir mech, an jo fir Äerch wahrscheinlech e bëssi méi laang. An wéi gesot, do muss mer déi Geräter hei iwwerall hisetzen. Jo, dat ass relativ onspektakulär. Herno meng ech komme mer souguer erëm nach eng Kéier fir verschidde Saachen ze sabotéieren, sou wéi hei, souwäit wéi ech dat nach an Erënnerung hunn. Ech ka mech awer och elo do komplett ieren. Ja. Ech géif soen, ech mengen d'heien ass dann déi lescht Opnam virum Mëttegiessen. Hu mer Kaff krut. Ass net schlëmm. Wéi gees an Deckung, Toz? Jo, mir sinn elo awer scho relativ wäit mat eisen Opname komm. Gesäit der, nee gesäit der, gesitt der, wann ee sech bëssen dranhänkt a bëssen eppes Klenges mécht, da kënnt een och weider. Ja, Meedchen! Ech hätt zu dem Thema elo eppes kéinte soen, mee ech soen et léiwer net, soss heescht et erëm, ech si sexistesch. Sou, an ech hat erëm. Ooh. Do manipuléiert. Gëtt hei Liewe erëm geholl. Dann. An iwwerall si sou kleng, sou Klengegkeete verstoppt, wou der musst eppes festmachen. Ah, kuckt zum Beispill hei do. Do bannendran ass och schon eppes. Ah, zwee souguer. Lol! Wéi geil ass dat dann? Ah, wat mer awer elo musse erëm maachen, Liewe erëm huelen, soss kéint et sinn, dass mer eng Kéier erëm schnell stierwen. Hat mech eng Kéier hat, dass ech vrecke gaange sinn. Fir e puer Folgen. Ech weess net, ech hunn dat net esou gär wann ech stierwen. Dat ass net onbedéngt mäi Must have, éierlech gesot. Okay, was den anderen? Okay. Wow, Geschütz. Wow. Dat ass e bëssen aggressiv dat doten. Hm? E bësse vill aggressiv. Also. Liewen. Da muss man nach kucken, nach sou weiter ze fannen. Mir war nämlech sou an déi Plattform do, dass hei och nach eppes gewiescht wär. Huele mer do. Ja, ma sécher, do war dach nach eppes. Do gesitt der. Gesitt der en do? Oh, wéi gäil ass dee Bug do. Ja. Dat heescht, elo kënne mer eigentlech bei hatt erëm zeréck, mee dat maache mer elo aktuell net, well mir elo eis normal Quest hei weidermaachen. Sidd der. Dat war jo och elo relativ fix fäerdeg. Ah, du bist du hast awer och nach kinnt fäerdeg mat mengen Dingen. Hm, ech wosst net, dass et esou schnell geet. Dowéinst. Ja. Dann wahrscheinlich noch Kampf. Oder och net. Wow. Cool. Mensch komm ohne Kampf. GZ. Dat ass jo mol eng Wäert doten. Wäert das echte. Ja. A wou mir elo direkt dra ginn, ass direkt elo hei riets. Nee, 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 nee. Mir versichen de Kampf do ze entkommen. Genau, also mat Kampf entkommen. Mach einmal erof. An dann machen wir weiter. Moment, Moment, Moment. Also, mir musse lo do uewen erop, mee do komme mer ouni Kampf net vorbäi. Net schlëmm, mir killen se einfach. Ich hab eh schon schlechte Laune. Ech weess net, du mat dengen Uspillungen do, Meedchen, looss et einfach sinn. Ja, du, gell, du fänks u mat bludden, du hues schlecht Laun, hm? Manner Views bei de Fraen lo. An eventuell, wann ech bis dohinner Abonnente vu Fraen hat, da sinn se lo vläicht och fort. Uah, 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 uah. Okay. Ech e bësse méi groussen Traumapack. So, wee brauch hatt hei? Ja, den anere wär mer och wahrscheinlech verreckt. Schon besser, danke. Das gär geschitt, kënnt vun Häerzen. Ah, ja. Also, hu mer och et liewer erëmgeholl. Puh. Ah ja, du. Ich bin nicht. Ich halte. Also. Also, platziere an erobertem Läufer. Wow. Okay. Wéi soll ech dat Dingen eroberen? Déi Läufer, déi sinn net grad kleng. Komm, gehen wir noch mal bei Gefährt. Ah, wat die andere Seite nach kurz weitermachen. Jo, hale mer lo och geschwënn, boah, geschwënn op, dass d'Session fäerdeg ass, da gi mer eppes iessen. Imperiale Koronal. Ja, do hunn ech net opgepasst. Ech stierwe geschwënn, hëllef! Wat eng Prinzessin, eng Kinnigin, déi muss, déi muss dat och kënnen aushalen. So, hei kënnen oprafen. Et ass awer aktuell kee Läufer méi hei. Wat maache mer elo, wa mer kee Läufer hunn? Äh, hallo? Well nach eng Kéier esou laanscht komme ech wahrscheinlech elo net. Also. Also platziere eine Blendgranate an einem eroberten Läufer. Okay. Wat do Läufer sinn. Gucken wir mal ganz einfach, vielleicht hëlleft das Teite weiter. Ja, mat Läufer kënnen se eventuell déi grouss Tutzen hei mengen. Ech hat nämlech déi aner elo éischter am Kapp gehat. Okay. Kucken mer mol, ob ech lo richteg lo hei rop. Awer ech et maachen. Dat mol déi nach. Däerfs. Jo, hei ass de Läufer. Ja, net mech einfach blann an domm. Okay. Gehen wir lo hei ran. Dass wir die Bonusmission och fertig kriegen. An dann können wir uns an den Hauptkomplex goen. Hei ass ran. Hä? Dann wollen wir mal Spaß haben. War ech net hei schon eng Kéier dra gewiescht? Um Abschied zu nehmen. Ein Verlierer weniger. Huhu, huele mer trotzdem elo mol iewer erëm. Verkéiert wär et net. Mee cool, ech hätt, ech hätt och kéinte roueg Druid spillen bei WoW. Uah, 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 ech muss alles kommentéieren. Wann ee sou kuckt, Droiden, dat wären och jo cool Let's Player da ginn. Woah, wéi gemeng. Nicht in Sicht, okay. Cool, hu mer ee méi besiegt. Dadadadadadam! Ah ja. Ah, wann ech déi Questen do all ofginn, dat gëtt mega fett XP gëtt dat. Ja. Ei Gott. Oh, da schon mol ee Quest erleedegt. Dann gi mer net do laanscht, mir ginn hei hanne laanscht an d'Fabrik eran. Déi déi Wachter. Wachter, Wachter! Jo, si mer awer nach méi schnell virukomm, wéi ech geduet hätt hei. Respekt, Respekt fir mech. Ech hu mer selwer op d'Schëller geklappt. Well mir scho scho relativ laang op Balmora hei. Ja okay, dat ass awer och egal lo. Ja, okay, lassen wir rein. Ja, an da si mer lo hei an der Waffenfabrik. Ich habe irgendwie die Ahnung, dass das Imperium hier besser bewaffnet sein könnte als wir. Hm, Meedchen, ech weess net emol, ob deng Ahnung zoutrëfft, mee et kéint ganz gutt méiglech sinn. Awer ganz gutt, also reale Geschütze. Den Hacker. Ah, imperiale Geschütze. Ah, do ass zum Beispill nach eppes. Dat meng ech ass souguer, wann ech net täuschen, e Bonus-Quest. Ja, dat huet gutt, wann een net oppasst. Nee, Bonus do hunn ech eigentlech net, ausser dass ech Exp krut. Ah, wat mer awer maache mussen ass eis Waffen. Ech sinn ass eis dat elo grad ausgelaf. De Buff. An eppes kann mer dat nach maachen. Ja, ech kucken net großartig wat ech sou kréien. Ech Oh, mal keng Lidd. Ah, dat sinn si hei, wou ech beséige muss. Dat ass en Bonusquest, géif ech soen. Oder? Hä? Okay. What the fuck? Keng Ahnung. Was ich schon zwee Geschütze. Wow, geil. Mhm. Nee. Nee, nee. Muss ich erst den dreckiger Gift. Raus. Wéi eng Quest-Rei ass dat dann? Notwendiges Opfer. Dote Quest ass dat. Okay, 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 okay. Also deaktiviere Sub, da, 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 Hummer, Hummer, Hummer. An Steuerung, okay, dat ass dat gewiescht. Aha, da gesitt der. Ee vergiess unzeschalten. Ee vun den 100 Millioune Questen. Zeréck Geschütz dobäi. Jo. Goud, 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 goud. Okay. Komm, soulaang heen do ronderëm schläicht wéi en Tiger, kann ech net meng ganz Dingen ausspillen, wéi ech se gär hätt. Also da kucke mer elo mol. Waffen. Nëmmen där doten, hei hu mer näischt. Ja, et ass cool wann elo keen aneren esou Saachen hei muss grad aktuell maachen, dann ass dat Ganzt relativ einfach entre guillemets. Ah cool, hei 3 Stéck, dann hu mer se all wou mer elo brauchen. Ah komm, ma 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 et net esou einfach, dat déi Witzer déi si relativ flaach sinn se schonn. Komm mal. Okay, cool. Dat hätte mer och elo gemaach. Da musse mer elo déi Subsystemen do ausschalten. Mee dat gesitt der dann bei der nächster Kéier. Lo soen ech iech éierlech, stelle mer eis hei an den Eck mat eisem keen XP-Bonus méi. Oh nee, ass ausgelaf. Okay, da gesi mer eis nächst Kéier erëm. Dann alk fir mech an gewënscht have a nice day!